Hola, buenas, esta es mi CF Moto 450 NK. Vamos a hacer una prueba de cómo suena. Todavía no la he arrancado, está fría, así que vamos a ver el sonido en frío. Vale. Primero vamos a encenderla con la llave de aquí. Ahí la tenemos encendida. Si queréis podemos hacer un vídeo hablando de la pantalla, pero bueno, ahora vamos a arrancarla con el botón de arranque. 3, 2,